Gyda ffrisiau glân yn cwmpo eleni, mae cwpl yn Ne Gwynedd yn dweud bod ar y brawf i gynyddu gwerth i cynnyrch wedi bod yn llwyddiant. Mae'r ŵyn Amlbwrpas, fel maen nhw'n cael eu disgrifio, yn cynhyrchu cig a gwlân o ansawdd uchel, rhagor gan Dafydd Evans. Yr ŵyn Amlbwrpas yn cael ei cnifio ar fferm Parlla Isa ger Tywyn. Mi benderfynodd John a Gillian Williams y llynedd i groesi Maharen Merino o Awstralia gyda 35 o ddefaid Romney. Mi wnaeth cefnder John Arwel Jones, yr un arbrawf, ar ei fferm Blaen Cwm ger Cerrig y Drudion. Wedi dod trwy'r gaeaf heb drafferth, mae'r ffermwyr yn teimlo y gallen nhw fod yn fryd cyffroes. Os o'n i'n gallu cael 25 pint ar ben y ddafad neu, iawn, dwi'n wedi golli o wrach yn yr ŵyn chydig bach, achos bod y quality ddim cweit yna. Os o'n i'n gallu gwneud yn ôl a mwy ar y busnes glân, os o'n i'n edrych ar bod i'n dafad reit profitable llynda. O ran y cig, mi sgoriodd carcas y defaid gafodd ei hanfon i'r lladd-dy ychydig yn is na bridiau traddodiadol, ond dim llawer. Mi gafodd y fenter ei chefnogi gan arloesi Gwynedd Wledig. Fe welwch chi heddi y gwahaniaeth rhwng y gwlân, mae fe gymaint feddalach, allwch chi ddefnyddio fe i greu cynnyrch o amgylch yn agos at y croen, yn hytrach na defnyddio fel carped neu rhywbeth. Wedi mis Mai godidog, mae'r cneifio wedi dechrau i rai a'r llwythi'n dechrau cyrraedd y storfa yma yn Rhuthun. Yn y cig mae'r gwerth i ffermwyr o hyd, ond gyda chostau cneifio yn fwy na phris gwlân, mae unrhyw beth sy'n ychwanegu gwerth i'r cynnyrch yma yn cael ei groesawu. Wel, mae prisiau i lawr a be oedd yn y flwyddyn flaenorol, maen nhw lawr o'r ddeutu 25%. A'r rheswm am hynny, da ni gyd wedi cael blwyddyn anodd iawn. Mae bob sector wedi cael ynglyn â'r yr heriau fel y sefyllfa economaidd, hyder yn y farchnad, prisio tanwydd, prisio ynni. Felly mae hynny wedi cael effaith ar y farchnad. Mae gwella unrhyw gynnyrch dim ond yn beth da. Nôl yn Hywyn, y cam nesaf fydd bridio a gweld sut y bydd yr ŵyn Amlbwrpas yn dygymod am magu ei hunain. Ac os bydd hynny'n llwyddiant, mi allai fod yn gam pwysig at sector mwy llwyddiannus.